Хурлӑхлӑ хыпар йывӑр чире пула Федор Мадуров скульпторӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Паллӑ ӳнерҫӗ, график, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 80 ҫул тултармаллаччӗ. Федор Мадуров ӳнерҫӗ пиртен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайни чӑваш тӗнчишӗн пысӑк ҫухату. Хисеплӗ мӑчавӑр тесе чӗнетчӗҫ ӑна авалхи несӗлсенчен упранса юлнӑ чӑн чӑваш тӗнӗпе пурӑнакансем. Шӑмӑршӑ районӗнчи Баскакра ҫуралса ӳснӗскер 1966 ҫулта Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн ӳнерпе графика факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ. Скульптор чӑваш наци темине тӗпе хурса ӗҫлекен чи пуҫаруллӑ, пултаруллӑ ӳнерҫӗсенчен пӗриччӗ. Унӑн Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче лартнӑ «Вӑхӑт тата пурнӑҫ» скульптура ансамбльне малтан Шупашкарти Раща чарӑну ҫывӑхӗнче тӑнӑ пилӗк юланутлӑ Мускав ҫулӗ ҫинче композицие куракансем астӑваҫҫех ӗнтӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче Федор Мадуров наци юхӑмне хастар хутшӑннӑ, Чӑваш Республикинчи Аслӑ Канашӑн халӑх депутачӗ пулнӑ. Депутатсем пулнӑ чухне эпӗ комисси пуҫлӑхӗ, вӑл ман ҫумӗ пулнӑ. Ну, тавлашӑттӑмӑрччӗ нумай тӗрлӗ ыйтусем пирки. Уйрӑмах ҫав патшалӑх стимулӗсене йышӑннӑ чухне герб унта ялавӗ, темскер вӑл хӑй те тӑратнӑ хӑйӗн проектне. Вот, ну, калаҫусем пулнӑ нумай, но вӗсем маршрутпа усӑллӑ пулнӑ. Яланах калаҫмалла, тавлашмалла ун пек чухне. Федор Мадуров 1966 ҫултан пуҫласа Пӗтӗм Раҫҫейри, халӑхсем хушшинчи тата регионсен шайӗнчи куравсемпе симпозиумсене хастар хутшӑннӑ. Пӗччен йӗркеленӗ куравсемпе вӑл 30 ҫул каялла ҫын ҫине тухма пуҫларӗ. Унӑн хайлавӗсем Третьяков галерейинче, Вырӑс патшалӑх тата Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗсенче упранаҫҫӗ. Пилӗк ҫул каялла Федор Иванович 75 ҫул тултарнӑ ятпа Шупашкарта Вӑрҫӑ ачисем курав уҫӑлнӑччӗ. Хӑй те вӑрҫӑ ачи пулнипе ӗнтӗ куракансем унӑн скульптура, графика тата ҫуллӑ сӑрӑпа ҫырнӑ хайлавӗсене пысӑк кӑсӑклӑхпа кӗтсе илнӗччӗ. Ача чухне мӗнле курса ӳсен, мӗн курса ӳсен, вӑл ӗмӗрлӗхех юлать ҫын, ҫынна тӑвать вӑл. Вот ҫав, ҫавӑнпа та ӗнтӗ эп художник пулсан та ӗнтӗ, скульптор пулсан та ҫав тема манран тухман вӑл, манра пур. Ҫавӑнпа та ҫав курӑм тӑрӑх ӗнтӗ урлӑ вот ман ӗҫсем те ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсенче вӑл хӑть ӗнтӗ тӳррӗм уҫса памасан та, сӑнарласа памасан та вӗсем ҫав ҫинчен калаҫҫех. Федор Мадуровӑн кашни хайлавӗнче чӑвашлӑх чӗмӗ, несӗлсен хӑвачӗпе аптӑраманлӑхӗ теҫҫӗ ӗҫтешӗсем те, ӑна ҫывӑх пӗлекенсем те. Унӑн килӗнче уҫнӑ галерейӑри скульптура макечӗсене пысӑклатса Шупашкар лапамӗсене темиҫе кунлӑха кӑларса лартас пулсан мӗнлерех улшӑнӗччӗ-ши хула сывлӑшӗ? Унта вӑл шухӑшсем халӑх пирки. Енчен те ҫавӑн пек шухӑшсем пирӗн калӑпланӑ япалапа ҫавӑн пек тухса лараҫ пулсан хулара, республикӑра, вара халӑх калӑпӑшӗ, чӑваш калӑпӑшӗ ман шутпа ҫӗклене пуҫлать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, Раҫҫей художникӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ Федор Мадуров ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 80 ҫул тултармаллаччӗ. Ҫӗнӗ шухӑшӗсемпе, ватӑлма пӗлмен хӗрӳлӗхӗпе, йӑхпа куҫса пыракан маттурлӑхӗпе тӗлӗнтерекен скульптор нумай пулмасть кӑна-ха хӑйӗн вӑйӗпе ваттисене асӑнмалли керем, виҫӗ пирамида ту кӳлепиллӗ композици ҫӗклесе лартрӗ. Унта вӑл иртнӗ ҫулла скульпторсен вунӑкунлӑх симпозиумне ирттерме пуҫларӗ, ӑна ҫулсерен йӗркелеме палӑртнӑччӗ. Питех те шел, ӑсчахӑмӑрӑн, ӳнерҫӗмӗрӗн пурнӑҫӗ сарӑмсӑр татӑлчӗ. Унӑн ӗмӗчӗ-тӗллевне ачисем малалла тӑсӗҫ. Ҫутӑ сӑнарӗ вара халӑх асӗнче ӗмӗр-ӗмӗр упранӗ.